Bienvenue à l'ombre du baobab. Ici, les voix des ancêtres s'élèvent, les mythes prennent vie et chaque conte traverse le temps. Installe-toi confortablement, laisse-toi porter et écoute les histoires d'Afrique racontées aujourd'hui. Il fut un temps où une seule personne possédait toute la sagesse du monde. Mais un jour, elle décida de la faire disparaître à jamais. Il y a longtemps, dans les terres du peuple Fanti, vivait un homme que l'on appelait Père Anansi, car il possédait toute la sagesse du monde. Chaque jour, les hommes venaient à lui pour comprendre, pour décider, pour ne pas se tromper. Et toujours, Anansi avait la réponse. Mais un jour, les hommes l'offensèrent. Alors Anansi décida de les punir. S'ils ne respectent pas la sagesse, alors ils n'en auront plus. Il récupéra tout. Chaque conseil, chaque idée, chaque vérité. Puis, il enferma toute cette sagesse dans une seule jarre. Mais Anansi avait un fils, Kwekutsin, et ce garçon observait. Le lendemain, il vit son père partir, la jarre autour du cou. Alors il le suivit, sans bruit. Anansi marcha longtemps, jusqu'à atteindre l'arbre le plus haut de la forêt. Il commença à grimper. Mais la jarre gênait. Elle se balançait, le frappait, l'empêchait de monter. Encore et encore, il échoua. Kweku regardait encore, puis il parla. « Père, mets la jarre dans ton dos, tu pourras grimper plus facilement. » Anansi s'arrêta, il se tourna et il regarda son fils. Puis il s'exclama. « Je croyais posséder toute la sagesse du monde, mais toi, tu viens de me montrer que ce n'est pas vrai. » Alors le regard d'Anansi changea. Pris de colère, blessé dans sa fierté, et sans réfléchir, il arracha la jarre et la lança violemment contre le sol. La sagesse s'échappa et se répandit partout. Depuis ce jour, personne ne possède toute la sagesse, mais chacun en possède une part. Et c'est ainsi que la sagesse est devenue la propriété de tous. Merci d'avoir partagé ce moment à l'ombre du baobab. Repose la parole, emporte la sagesse et reviens demain pour une nouvelle histoire. À bientôt sous le baobab.